È una storia che io ho scritto un po' di anni fa. E fa così. E prima di dirvela vorrei dire solo due parole. I Malghesetti stanno facendo questo lavoro che è quello di recuperare delle canzoni che si stavano dimenticando, che sono canzoni che fanno parte della nostra storia, delle nostre radici. E questo è molto importante. Però, come avete ascoltato prima, noi stiamo provando ad utilizzare questa lingua bellissima che è il dialetto, se ci riusciamo, naturalmente. Noi ci proviamo anche per raccontare delle storie che sono importanti e cercare di dire delle cose, insomma, che vorrebbero essere anche un po' intelligenti. Il messaggio che noi vogliamo dare è che il dialetto è una lingua bellissima e si può usare anche per dire delle cose che dovrebbero servire ad aprire le porte e non a chiuderle. Grazie. Troài hö pèi fò da la porta, compagn de töte le matine. E le brase che le rit en fónd al büs del föch, l'è 'l solito buongiorno che me regala 'l mónd. La homèa trübia stamatina, gh'ó amò de frigà i öcc. Pò canta una galina, che bèl, hó gnamò mórcc. L'udur del lat che bói l'è compagn del tò sorriso. Piö dùls de chèl de gér, piö ciar dei mé penhér. De quando parle mia, en ciò dei gombècc al tàul e ule ch'i s'andóe. En mès a chèi hentér de méscol pitüràt, col hul che sügata a córer tra i làrech e i paghér. Te gh'é risù a ólte a dì che hó 'n pó mat, che gh'ìe de nàsser sglér, poiana o cavreöl. Ma hó ché pò stamatina, visì en banda a té, contét de 'mpihà 'l föch, de ardàf e de ulìf bé.